Ma première passion, c'est l'architecture. قريت architecture par choix, mais aussi خاطر ال famille نتاعنا فيها beaucoup d'architectes, ma mère et mon père. Et du coup, c'était هكا الجو, la passion, الالوان, les formes, la combinaison des choses. وانا ديما نقول نحب هكا الفكرة اللي نبدا من حتى شيء, on crée une vie, il y a des enfants, فما عائلة تعيش في الدار هذيك. Donc c'est ce qui من الاول m'a encouragée باش قريت architecture, mais زاد في حليت mon agence d'architecture. ومن الاول شخت, من الاول عملت ياسر جو وعندي beaucoup de projets في تونس, البرا من تونس, très différents. Mais à un certain moment, au bout de même pas 3 ans, فما حاجة qui clochait, فما حاجة qui ما تخلينيش نقوم في الصباح ونمشي ونعمل هذيك الكل, الحاجة اللي انا اخترت باش نعملها. Quand j'ai fait un petit recul et je me suis demandé: mais qu'est-ce qui se passe? وقت ما لقيتش une réponse, mais توا عندي la réponse, c'est que نحب روحي باهية على خاطر c'est ma passion, je l'ai choisi, donc je me crée ce souci-là, mais aussi le fait que ديما يقولوا لي صنعة بوها لا يعايروها, وديما هكا tu as ton père هكا معاك وكل شيء. وانا j'étais tout le temps dans le défi, donc نسيت la passion, نسيت ce qui me motivait le plus, mais دخلت في boucle نتاع لازمني لازمني لازمني. D'ailleurs نكره كلمة لازمني, معناها علاش لازمني؟ Qui a choisi باش لازمني؟ وصلت jusqu'à, enfin, j'arrive توا à comprendre ce que c'est que le mot travailler. اش معناها نخدم؟ اش معناها نقوم الصباح نبدا 8 حتى كشي 9 نتاع الليل؟ اش معناها؟ C'est pas une vie. Est-ce que le travail crée une vie? دخلت في الجوجمه هذيك الكل الى ان c'était je n'étais pas diagnostiquée, mais je passais par une période خايبة ياسر, ce qu'on peut appeler une déprime, une dépression, je sais pas. Donc دخلت في sport, essentiellement le vélo. وتعلمت à l'âge de 27 ans باش نسوق البسكليت, et pour une fois je me suis sentie إيه محلاها, معناها j'étais libre, ما عادش يلزمني, ما عادش حتى حد يقول لي امشي من هنا ولا تمشي من هنا, تمشي كيما تحب, حتى في l'interdit entre guillemets نجمو نمشيو. Et du coup, j'ai senti pour une fois cette passion, cette هكا حاجة qui me drainait. À un certain moment كي ولاو les regards دايرين برشا على pédalo, bien sûr, ça nous faisait plaisir, وحتى les compétitions, قعدنا نربحوا في les compétitions et tout. مثلا je recevais des messages ياسر محلاهم que توا نرجع لهم هكا quand je هكا ندخل بعضي شويه, من عباد ما نعرفهمش sur Facebook يقولوا لي tu es une inspiration, ولا tu nous as aidé à débloquer حاجة كانت عندنا, ولا كيفاش عملت باش تبدل من كل هكا 7 و3 سنين architecture باش انت تحل حاجة اخرى. هكا je me sentais في ça, je me sentais pas bien على خاطر je sentais que c'était une pression encore une fois, que ah tiens, وصلت لل niveau هذا, خليني نوصل لل niveau اللي من بعده, ال niveau اللي من بعده, وال niveau اللي من بعده. Mais je sais que je me mettais ça, cette pression, mais aussi موجودة, elle est réelle, c'est pas juste dans ma tête. C'est que اه اش عملت في pédalo؟ وليت يعرضوني في الشارع ما يقولوليش شنو حوالك, يقولولي شنو حوال pédalo. Donc تخلقت, on dirait امين يساوي pédalo, c'est la même entité, alors que c'est une personne et c'est un projet. Ça me fait plaisir. Ça me fait toujours plaisir d'avoir ça, mais quelque part, je me sens perdue. Et d'ailleurs, أنا كي دخلت بعضي هكيكا قلت لهم l'équipe, je vous délègue هكا tac tac tac, je fais le monitoring من بعيد, mais c'est eux qui exécutent, et أنا je me suis déconnectée, quitte à مشيت نخدم في خدمة أخرى pour me déconnecter pendant les 8 heures هذوكم تاع النهار هذوكم, نعرفهم هما قاعدين يخدموا, donc بالي مرتاح quelque part, mais en même temps انا j'étais dans mon truc. وحتى كي نوصل انه معناها قلت à part يقولوا لي شنو حوال pédalo, ولا العباد يقولوا لي اه صار هي انت نتاع pédalo, ça me faisait plaisir plus que les messages نتاع l'inspiration, على خاطر ça prouvait que pédalo est en train de قاعدة تكبر, même si أنا je قاعدة نكبر ailleurs probablement, mais pédalo, elle existe, elle est toujours là, même si أنا je me suis un peu éclipsée, un peu, pas trop. ديما يقولوا لنا don't fall in love with your project. أما كيفاش تعملها quand on est une femme, qu'on est empathique, qu'on a une communauté derrière? Comment on peut faire ça, qu'on est aussi engagé pour une cause, non seulement pour une passion, mais aussi pour un projet اللي مش باش يعاونها هي كهو ولا باش يعاوني انا كهو, toute la communauté? كي نحكي la communauté, à part l'équipe qui sont 5 personnes, il y a 80 coursiers اللي يلقاو un complément de revenu à travers Pédalo, اللي بدلنا لهم تفكيرهم, اللي البسكليت اللي ياخذها هو خاطر ما عندوش un autre moyen de transport قاعد يستعمل فيها باش يدخل فلوس زاده, donc grâce à une passion. Tout ça, toute cette cause, كيفاش نجمو I don't fall in love وقت اللي انا نشوف un coursier اللي عمره ما سمع بال startup يقول لي انا نحب نحل startup نتاعي et on le guide pour qu'il le fasse? كيفاش on tombe pas amoureux? Je sais pas. En tout cas, c'est les premières étapes et c'est comment on peut savoir qu'on est هذاك اللي قاعد يكبر في الفكرة ولا يكبر فينا احنا. Mais après, il y a cette limite, cette barrière à ne pas franchir pour que ça soit pas toute notre vie et qu'on laisse du temps pour soi et qu'on laisse un plan d'action. زادة لينا احنا كيما عندنا stratégie pour le business, on n'oublie pas de faire une stratégie de notre vie, surtout une femme. على خاطر انا personnellement ملي قريت architecture وملي حليت بيرويا نقول كيفاش avec cette vie je vais fonder une famille? Comment je vais faire ça? مازلت نعرفش, مازلت ما j'ai pas encore fondé une famille, mais ديما حطيتها comme limite à ne pas franchir. Ah tiens, il me faut du temps pour respirer. معناها حتى وكان في Pédalo فما جو نخرجوا نبسكلو, on fait des campings ensemble et tout ça, ساعة ساعة je fais des campings en dehors de Pédalo, ما خاطر certains moments يولي c'est du team building plus que c'est du travail. Du coup, c'est vrai qu'on est amis, mais ça reste du travail quand même. معناها tu restes la femme entrepreneur et tu restes la CEO. Donc, il faut faire attention, زادة, quand on est community-based business, de ne pas trop être ami avec les bénéficiaires ou bien les clients. Et ça, c'est كيف كيف, c'est un challenge pour la femme. خاطر c'est pas que c'est pas parce que homme ou la femme, mais à un certain moment, on peut faire la différenciation ما بين les rôles qu'on joue, mais quand on y met du cœur, la limite, elle devient de plus en plus fine, à mon sens. أحسن حاجة صارت pour Pédalo, c'est que je me retrouve dans cet espace-là, اللي qui m'a obligée à déléguer et à me retirer. Et pour Pédalo, توا c'est l'épanouissement, c'est vraiment l'objectif que j'avais, c'est que Pédalo تمشي من غيري ولا elle est indépendante de Amani. Par contre, أنا je travaille, je suis toujours à Pédalo, je guide, هاني j'observe de loin, je reste هذيك أماني متاع Pédalo. هذيك كيفاش يسميوني. Mais ce qui est bien, c'est que je commence توا, Pédalo قبلي لقات ثنيتها, mais أنا توا je commence à trouver ma voie, je sais ce que أنا بلاصتي, أنا architecte, خاطر à un certain moment je savais plus si j'étais architecte, femme entrepreneur ou bien Amani. توا j'arrive à comprendre. Le schéma, il se construit et on verra par la suite ce que ça donne, le puzzle. كل ما يقولوا لي شنو تنصح les entrepreneurs, surtout البنات, خاطر c'est pas évident dans une société كيما احنا نحب نسميها بلاد القد قد, سمعتها مره في مسرحيه, mais c'est exactement ça. قريت لازمك تخدم في الحاجه اللي انت قريت فيها, et encore plus tu as un projet simple aux yeux du monde mais grandiose à tes yeux, انت اللي تعمل فيه اللي انت بدل مجرى حياتك complètement, ton quotidien يبدل فيه. قول لهم juste حاجه برك, شدوا صحيح, شدوا صحيح حتى par rapport لواحكم. معناها حتى انت تقول باش نبطل, قول به علاش انا مانيش باش نبطل, العكس. معناها on se remotive بشويه بشويه, on prend du recul. Et en plus نحب نقول حاجه, un certain moment كي نبداو en cours de route dans un développement d'un projet ou d'une start-up, on est redevable d'avoir une page qui est مزيانة وديما à jour. وش بيك غبرت من الفيسبوك؟ وش بيك ما نشوفوش بيك؟ وش بيك ما حضرتش في l'événement هذيك؟ C'est normal, c'est très normal. Et le projet, c'est pas toi, encore une fois. Et ونقول لروحي الكلام هذا, c'est que. C'est que ما يسالش حتى كي تقف انت ولا يقف ton projet pendant un moment pour se relancer, c'est nettement meilleur que de continuer avec une baisse de motivation ولا une baisse de ما تنسى la vision نتاعك وتدخل dans le rythme نتاع باش تولي قد قد. جات ال période اللي بعد ما حسيت toute cette pression في l'écosystème, je pouvais plus avancer. Mais heureusement, j'avais mon équipe, j'avais ma communauté derrière اللي هما حبوا يكملوا. بالحق معناها كان خاطر انا وقتها j'ai zappé le conseil ولا ce que je me dis tout le temps, pourquoi j'ai commencé, je l'ai zappé خاطر tellement j'étais bloquée. ما عادش نعرف شنو يلزمني نعمل وكيفاش. Mais heureusement que mon équipe a su كيفاش تقعد في ال rythme ويرجعوني dans le rythme, même si مش على الاخر، على خاطر انا بيدي حبيت je me détache, j'apprends de mes erreurs, bien sûr, et je dis pas que تعديت cette phase, mais je suis fière اللي هي بيدالو مازالت موجودة، اللي مش خاطر انا وقفت هي وقفت، وانا تو نخلط عليها المرة هذه. Pour une fois انا باش نخلط على بيدالو مش هي باش تخلط عليا.